mite leitung lamah nuamsakna lamah a tai ziahziah leh nang biakbuk na zotna pen tuni-in ah kilang lo Topa thupha vanglim sungah a Satan na ngahna ahi hi. Praise the Lord. A telsiam dingin ah khangno tuailaite Topa thupha hong pia ngiat ta hen. Halleluiah. Nakpi takin ah tha ngah ing. Taito zetzet ni-in ah. Thuhilhkikna a lian 5:16. Topa note Pasian in hong piak leitang tungah na khan uh sau-in na nopsak theih nadingun Topa note Pasian in hong piak bangin na nu na pa uh zahtak un. Nu le pa zahtak kei uh teh hong ci ka hi kei a. Hih Lai Siangtho hong lut vengvang ahih manin ah hih Lai Siangtho banah kong simkhiat hi-in ah, leitangah, leitungah na khan uh sau-in a nuama khansauna na sek theih nadingun Topa in hong piak leitungah na pa na nu zahtak un ci. Halleluiah. Tuni Vanlalsailo interview tawm khat ngai ka ve. Bang gen hiam cih leh, interview pan hih zahtaka na lawhcinna thusim hong hilh in ci. Hih zahtaka na lawhcinna thusim hong hilh in a cih takteh hong gen ning ci. Ka nu le ka pa limlim lungkhamsak le sinkhamsak pen khatna ka sawm ngei kei ci. Tu dong zi ka neih lohna zong Topa ka tangval hun hong sawtsak in, ka nu ka pa ka lunggimsak nuam kei hi ci-a ka ki-apna hi ci. Tua ahih manin ah ka nu ka pa pen kum January kha kum ni 1 ni hong kipat lian nak leh ka thusim pen ka nu le ka pa mai-ah khukdinin ka bawl theih khempeuh bawlin, ka lui theih khempeuh lui-in ka nu le ka pa thupha ka kipiasak hi. Thunget ka dawh den hi ci. USA ah tutung na om sungin ah concert na bawlna nitak khatin ah India teng 100 ngah cih na za ung. A man mah hiam? Thusim ahih manin ah hihte sumvai ahih manin ah kong gen kei ding. Ahi hangin Zofate lakah, Zofate zingah hian kei aia sum la lut den an om lo vang ci ngam mawk ahi ve. Tua hi leh nang lah love sungah khauh mahmah Topa'n hong zat hi a, bang hangin ah tun Pasian a ding zah khauh tak mah in ah kipia kik zo na hiam? Love sungah lah sum la ngah zaw lai cin a, love sungah lah na min la thang zaw lai a, bang hangin Pasian na sem dingin hih zah takin ah khauh takin ah kikhel zo na hiam? Dong kik uh hi. Kei pen ka neu tung panin ah Pasian adingin kei ka na ki-ap ngei khin a, tua pen Topa'n hong phawksak kik tak ciangin Ramnun North ah a no sung tua takah concert bawl nitak dingin Topa ci-in ah sual laizang ah khukdinin tuni tak bekbek love song concert ka sa lai ding a, zing cia kipanin ah na nasem dingin ka nuntakna ka kipia ding hi cin ka ki-ap hi. Tua pen Topa'n hong thukim pih manin ah a na a sem zo ka hi ci. Tua pen aman bang gen hiam cih leh, vantung lam hi nai kei, leitungah thupha lian penpen a nei ka pianna nu ka pianna pa hi ci. Tua manin ah khangno hun ahih manin ah hih thu kong genna, leipi vanpi a bawl Pasian pen a tuamin koih phot ni. Tua pen kimu thei lo. A muh theih na tunnu na zuapa in nang adingin thupha lian penpen a nei ahih lam a thakin ah a kiphawksak i hi hi. Nu thupha, pa thupha a dawh siam, a lungkimsak siam dingin ah khangnote tuni takin ah hih thupha Topa'n hong pia ngiat ta hen. Hih thupha tawh inn lam hong zuansak ngiat ta hen. Khut beng khawm dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ute naute, nakpi takin ah hih thute i lungsim ah nakpi takin ah i ciapteh dingin ka deih mahmah hi. Isaiah a lian 5:7 i sim ciangin, bang hang hiam cih leh vanglian Topa lenggui lo pen, vanglian Topa lenggui lo pen Israel mite hi a, Judah mite pen lungdamna tawh a suan kungte ahi hi. Hi citciat ei, thupi mah ei. Vanglian Topa lenggui pen, lenggui huan pen, lenggui lo pen Israelte, Judah mite pen lungdamna tawh a suan kungte hi ci. Tua hileh Israel lah ei hi lo, Judah zong hi tuan lo. Israel mi lah kihi lo, Judah mi lah kihi tuan lo lai. Tua hileh ei pen hong nawl khin maw? Ei hong huam kha lo maw leh? Hih takah bang gen kik, Roma lian 9 neu 24 ah, tua banga hong sap eite pen Judah mite sung bek pan hi loin Gentile mite sung pan zong ahi hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua hi ciangah nang Gentile, kei Gentile in ah, tuni hih thukhung i cihcih, thukhung cia ka gen ciang ken ka tom gen ziau in, a tu ko a ka genna in, thukhung i cih takteh tua situi khate a kigawm khawm pah maw? Jesu Pasian khat, Jesu min tuiphumnate a gawm khawm a thukhung cia a kilo ziau ahi ve. Tom liklek mahmah. Tua hi ciangah hih Satan, Israel a namtel, Judah mi a namtel, ka huan, vanglian Topa lenggui lo pen Israel mite hi a, Judah mite pen lungdamna tawh a suan kungte a cih laitakin ei hong huam kha lo hi napi in, ahi hang Roma a lian 9:24 na sim ciangin tua banga a hong sap eite pen Judah mite sung bek pan hi loin Gentile mite sung pan zong ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih thukhung gupna bucing nang le kei in nuamtakah a zek thei, a tang thei, neitu can a cang thei hi veng aw. Praise the Lord. Tua ahih manin tuni-in ah hih thu khempeuh nakpi takin ah, cim takin ah i nungzuih zawh nak leh a kang ngei lo ciktui hong gen ning ei, ei lamah pen cik limlim a ngak om ahi ve. Cik limlim a ngak om hi. A inn ngak om hi tua cik phualah. Aisa khawh i sawk zel sam hang. Khat veivei amau zong lungkim lo hong phualsak gawp thei hi. Hong bolsak gawp thei hi. Cik pen a ngak om ahi ve ei lam bangah maw. Lo khawh zong cik khawng mah paulap tuamtuam om thei hi. Ahi hang hih Lai Siangtho kammal in a gen pen a kang ngei lo ciktui kong bangsak ding a cih pen ciktui khuk keimah Topa Jesu ka hi cih a genna ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin khangnote a kang ngei lo ciktui tawh kizomin, a kang ngei lo ciktui siangtho phul seuseu bangin na nuntakna kidawng tawh in Topa tawisan le lapsanna Topa in hong pia ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tua ahih manin a kang ngei lo ciktui tuni-in ah i thugenna khempeuh le i pulak khempeuhte i vekpi tan ciangin ah a nungta Jesu Pasian thupha hong piaksak ta hen. Mipite vekpi in ding dih ni le, mipite vekpi in ding dih ni. Nakpi takin ah ki-ap ni in, khangnote, 23 ni dong maw, gospel kuan ding uh ahih manin ah Topa in kithuahpih a, tua ciang album, la vai zong maw, deih takin ah apsak ni. 29 ni zong nakpi taka mante zai a, video te zai a, a program a sisiante uh zong maw, nupite tawh a ki-awn diamdiam hi, tua ni bang maw, nupite zong theisiam, khangnote zong theisiam a ki-awn uh hi. A paidan a pen 29 ni nupi ni ding hi maw, pi lemte service ding hi a, amau kiho in ah a ki-awn ahi a, a lau pen dollar 15,000 budget mah suai uh hi. Hong thuat le zong ei teng mah in khauh takah i leisak kul lai ding. Tua hi ei, khangnote pen a sum nuam vet lo hi maw. Deih takah i leisak kul lai ding hi na. Tua hi manin a gelna khempeuhte apsak ni in. A tawpna amen cih thei ni na ken hong bawl ding hi. I vekpi in thu ngen ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Het Zion, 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 fai la la dei san mai la hap ko si. A khol ma la so kuri hi kin make a for it say. Het the nani si ken no hap lo bai di se and bai tham lo lai di se. Topa, halleluiah, ka nuam mahmah hi. O di di kin for ka si hen dai ken se het khan la hat thai sai. Hen da wa sam lo di hen for ki de hai thai han for ki sai. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Ka ngak penpen uh, ka muan penpen uh. Oh, Topa, khangno tuai lai nong piakte hi. Ka nungakte uh hi, ka tangvalte uh hi. Aw ka Pasian, tuni in ah ka nungak ka tangvalte uh a sangkahnate uh ah Topa nangman, aw ka Pasian, laizawhnate pil tungtuang thuphate hong piaksak in. Maw nasemte a kipan amau i maban ciatciat ah, aw ka Pasian, maipha pia in. Aw ka Pasian, di ki hap hai kan la hai kan fresen. A makai lamah Topa vaihawm lamah hong koihsak zel in. Halleluiah, na thu mah Topa hong liansak in. Nangmah Topa khatna hong koih denden a, nangmah hong teel denden Topa khangnote hi ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Aw, a la uh tawh kisai Topa album khuite zong Topa hong thuat ding hi ta hi. Topa aw, Topa sisian khempeuhte na khut ah kong ap hi. Aw, hih late zong Topa khui uh thuat tak ciangin, aw ka Pasian, pawlpi sung mah nakpi takin ah kithapia tuh a, nakpi taka, aw, khawng hoih a kileisak a, a hi thei ding zong Topa nangman thupha pia in. Halleluiah, halleluiah. Khangnote makaihna nuai-ah Topa, aw ka Pasian, tu kha 23 ni, aw, bawi ding kin ah gospel Topa kuanto ding a, gospel pai ding Topa a gelnate uh a zingvai Topa hong hawmpih inla, a zingvai Topa hong gelpih ngiat ta in. Halleluiah, halleluiah. Topa nuam mahmah ung ei. Hello, halikam lo, hat ka lai se, het kan for ki se. Aw, 29 ni a gelna khempeuh Topa kithuahpih in. Nangman hong makaihsak in. Pawlpi sungah Topa aw, halleluiah, khangnote Topa tuni ka muan penpen uh, ka suantak penpen uh in. Khangnote sungah Topa tu ciangciang kilungtuak in, kithutuak in, kithuzui in, kithumang ngiat uh hi man Topa ka angtang mahmah uh. Hih danin a kithuzui, kithumang den dingin, makaite nungzuite Topa kithumang denden dingin, khangnote tungah Topa nangma oplumna thupha hong tung ngiat ta hen. Na anglim sungah Topa na tate Topa hong oplum tawntung ta in. Halleluiah, halleluiah. Aw, kilungtuahnate tawh hong khuituah inla, ka Pasian, a nu a pate uh hong thapia siam, ka tanungakte uh, ka tatangvalte uh hi henla, tuita khangno a kang ngei lo ciktui nangmah tunin khangnote in hong taisan lo a, hong bel tawntung, bang mun bang mun a um a, bang lam bang lam a sem ahi zongin, hih a kang ngei lo ciktui Jesu aw, nangmah hong bel den, nang hong phawk den, nang hong zahtak den, ka khangnote Topa nangman huisak ngiat ta in. Tuitak biakpiakna khempeuh hih tan ciang Topa kipan a laizang a tawp dong nuam le siangtho limci namte nong zawhpihna tawh lungdam kei un. Mai-ah Topa sisian neihna khempeuh ah nong kithuahpih lai ding lunggulh in, a nungta min manpha bel na Jesu na min tawh thu kong ngen uh hi. Amen. Lungdam mahmah e. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Khangnote Topa in thupha pia ta hen.